Bona abagetutu maroli aba muraba inoga bakwenda bakonyakorera gochimaga ngamba tati gokora konye gasi na gabana igaba irete ngagabana tari gokora gasi bona chituragita chiatumbirwe para egasi ya chakire bona bansire gosoma pendesi tigaba some pendesi nande baswe nyomba ime bakore gasi mwabachorete mwachorete abantu bachigotie mara chinguru na gabana ngakiora korotie mane chinguru aye nege susutie mane ne simba nenyare kane abamuraba inchinyo wambati wo muchiasa mo bwate bwana gamwa akere tuchikora nabana inchi moije mo morusie bintali assembly baretera abana inchi ga chipara mo baroseri chinyagitali morosie chindoche mo baroseri chinsoko chingiya bakonyora mache bakunyu bana mwanze korwana moko minyoka uchiali umuntu ndako barangeli buli mubye korosana ime moko genda ali monyora mulemo ebyemba mosinyunga na kimogo sabe project molete gusi bero nagaba nabaye project ngokolera abantu bachore tu anye gwachore tu buno mochumbe ogachora bune senator ogachora bune women rep ogachora ekyo chore kolera abana inchie gasi kolingana nekerogo kelio chorire tigako gende kanisa toko chioro ntoliko gende kanisa gwaka siasa kanisa toko gendo tuachi gusasi mo manene tuwe kei tuatebo manene asitwa gosere tuabere o manene tometa matuko asuke motu amarwaire chinyombo manene toruserio ainaro toko chi kanisa lakini ntoliko gende kanisa kwenda kurama egabana ngane chokora indi gabana abe chokora abantu baminto kikelia mangana yikabisa monya kikeli bororo kani bali bakorera gabana echeche gabana sikwe tuna chinyomba chinde etomweto koboko baka bagetutu bonsi bi baotenga gabana ne miaka 10 buno gwaga mbete miaka 10 o manene nyasaba senia samalieta nkoro kuchoni ombati egwadi yanero bo molenda korwali bo nchali dade chief maturity ya Kisii County mbiya mana